Astabal drugs awareness no twiwi kotor panda khlaijakmani aro rwchapmung kwrwng Sonu Nigam phaiwi live concert khlaikha. Live concert khlai thani o koktwma thumnairokni bagwi swnamjak gallery o kwbangma borok kamani bai bai kwlaikha. Abo bai kwbangma koktwma thumnairok sak dera baikha. Koktwma thumnairok sak derajakrok GB sakham nogo kwlai baikha. Borokno thangwi naikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pha salni horo Astabal thwngkholo o pandani bisingtwi koktwma awai khlai thani bo koktwma thumnairokni je gallery swnamjak tongmani abo bai kwlaima bai sak dera baikha kwbangma koktwma thumnairok. Baksa GB sakham nogo kwlai baikha, aboni bere khoroksa wngkha koktwma thumnai Sushila Debbarma. Cha salo sakham nogo thangwi koktwma thumnai sak derajak sakham nogo kwlaijakni kaham hamya swngwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aswk simiya sak duk naimungno twibo nangkukmani je je rwthai tongmani abo rwnani bagwibo saka. Koktwma thumnai bai koklam salaikha montri okra saka, Sushila Debbarma sak aswk serious ya, haiphano chiri naijagwi tongo. Daktino kaham wngwi nogo kiphilwi thangthung, abono bini naimung. O patimano kitingwi je je koktwma thumnairok sak derakha, borokni sakduk mangduk kahamni bagwi diyaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. কালকে যে ওই সোনু নিগম, যে বিখ্যাত গায়ক আমাদের, সে প্রোগ্রাম হয়েছে, সেই প্রোগ্রামে ওই যে মাচাটা ছিল, সেই মাচা থেকে হঠাৎ করে ভেঙে দু তিনজন যারা সাংবাদিকরা ছিল, তো ওরা কিছুটা ইনজিওর্ড হয়েছে, মাইনর। তো একজনের একটু বেশি ছিল, তাও আমি এসে দেখলাম। তো ডাক্তারবাবুরা যা বললো, কোনো ফ্র্যাকচার তো নেই, কোনো মানে ভয়ের তো কিছু নেই। তো হয়তো বা ওরা ছেড়ে দেবে, একটু অবজারভেশনে রেখেছে। From orthopaedic side যারা ক্লিয়ারেন্স পেয়ে গেছে, মেডিসিন সাইডেও ক্লিয়ারেন্স পেয়েছে, তো ভালোই আছে। আমি বলেছি কোনো সমস্যা যদি কোনো বিষয়ে যদি থাকে, সেটা আমাদের গোচরে আনতে।